Nama Azura Luna mendadak menjadi sorotan setelah menjadi buronan Hong Kong. Azura Luna merupakan wanita warga negara Indonesia asal Kediri, Jawa Timur. Tak cuma di Hong Kong, Azura Luna ternyata diketahui telah menipu sejumlah orang di beberapa negara. Bahkan, korbannya kehilangan uang mencapai miliaran rupiah. Lantas siapa sosok Azura Luna? Berikut ulasan sepak terjang wanita asal Kediri ini. Sebelum lanjut, jangan lupa subscribe dan aktifkan notifikasinya agar kalian bisa mendapatkan informasi terbaru dari Almedia. Ngaku punya rumah mewah di daerah Kemang. Azura Luna mengaku jika dirinya memiliki rumah mewah di kawasan Kemang, Mampang Perapatan, Jakarta Selatan. Namun setelah diselidiki, rumah yang di Kemang bukan milik Azura. Kata seorang ART rumah tersebut menjelaskan kalau Azura cuma numpang alamat, bahkan ART tersebut mengaku bahwa dirinya korban tipuan Azura Luna. Mengaku putri raja di Indonesia. Saya melihat perempuan yang sangat menakjubkan ini tengah berjalan. Begitulah kalimat yang terlontar dari Jason, seorang pria asal New York, AS, berusia 46 tahun, ketika membuka ceritanya kepada SCMP. Azura membuka cerita ketika bertemu Jason, bahwa Azura mengklaim tumbuh besar di sejumlah tempat seperti London, Paris, hingga Bali. Setelah sekian lama berbincang, Azura mengaku bahwa ibunya adalah jaksa yang dibayar untuk memenangkan mantan Presiden Amerika, Bill Clinton. Kemudian, dia juga mengaku sebagai putri raja dari Indonesia yang punya pendapatan 150.000 dolar AS atau 2,1 miliar rupiah, dan bepergian menggunakan jet pribadi. Jual tas Hermes palsu. Kisah ini kemudian maju sebulan kemudian, di mana 6 polisi dari pos West Hollywood Los Angeles mengelilingi satu bungalow mewah di Beverly Hills Hotel. Para polisi itu merespons warga LA bernama Sofia, di mana dia membayar 86.000 dolar Amerika atau 1,2 miliar rupiah untuk membeli koleksi tas dari Azura selama setahun. Sofia kemudian memeriksakan tas yang dibelinya untuk dinilai. Hasilnya, 2 toko menyebut barang yang dibelinya palsu. Pinjam lukisan tak dikembalikan. Tidak hanya menimpa kaum pria, namun juga para perempuan. Salah satunya adalah Diane, yang berkenalan dengan Azura pada 2003 silam melalui mantan suaminya, pengusaha hotel Brad Kirk. Selama pertemanannya, dia menceritakan bagaimana Azura sering kali meminjam lukisan miliknya, namun tak pernah kembali. Kemudian setiap kali makan di restoran, Azura tidak pernah mau membayar karena beralasan kartu kreditnya ketinggalan di rumah. Sekian rangkuman dari kami, semoga bermanfaat dan menambah wawasan Anda.